Mulle meeldib Kuressaare see, et siin on kool on väike ja klassid on väiksed. Ja kui klassid on väiksed, on õppejõududel ka aega sinuga rohkem tegeleda. Siin on kohad, kus saab õppida, siin on kohad, kus saab puhata. Ja Kuressaares on üldse selles mõttes on hea käia, et ta on hubane. Siin on hea olla, kui siia tulla. Mandrilt käies siia on hea, et saab oma tavalisest rutiinist välja. See on kaug õppe, mis tähendab seda, et ma saan töötada täiskohaga oma õpingute kõrvalt. Seda müra ja kõike on nii palju vähem siin lihtsalt, et saab nagu oma tavalisest suure linna rutiinist välja. Laevaehitus on nii äge eriala, et seda mujal ei saagi õppida kui ainult Saaremaal. Ja see eriala on täis väljakutseid, siin on suured masinad, siin on meri, siin on vabadus. Ja ma arvan, et kui sa otsid elus ägedaid väljakutseid ja sulle meeldib meri, siis täpselt see ongi, kus sa olema peaksid.